Tuizan Pathian thu kan ruah khawm ding ka rak timtuahmi tuikum 2019 PNM ih thuken Khrih ih rinsan tlak ralkap timi Baibal bung tlang in a si ding. Timote kuat hnih bung 2 cang 3nak ka run siar ding. Khrih Jesuh ih rinsan tlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo tuar ve aw. Kan dok sal ding. Khrih Jesuh ih rinsan tlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo tuar ve aw. Cathianghlim kan siarmi harin Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Paul hi Pathian hnaṭuantu a si. Hi Timote cakuat hi zirnak lam zoh cun pastoral epistle hi pastor cakuat ti lai in an ti hial e. Pathian hnaṭuantu Paul in thlarau lam dan ih a fa vek rori a ruahmi Timote hnenah Pathian hnaṭuantu menmen si loin Pathian ih rinsan tlak taktak hnaṭuantu ṭha hlawhtling si ding a duhsak tuk ih cumi si thei dingah hin hi ca a kuatnak san si. Tuizan ah hin ralkap cu kan um lo taksa dan in, asinain zumtu kan zate hin thlarau lam dan ah Pathian hnaṭuannak hrangah Khrih ralkap kan si thluh ih Pathian hrangah a sunglawi zetmi cu ziang ha ti si len amai hman theih ding rinsan tlak kan si ding si. Minung hrang khalah cumi cu thupi zetmi si. Ziangtluk kan upa, ziangtluk kan thiam, ziangtluk kan thei timi kha a thupi bikmi si lo. In kotu Pathian ih hmuhnak ah rinsan tlak kan si lawnglawng ah Pathian lamah sunglawi zetin Bawipa in hmang thei ding. Curuangah thlarau lam dan ih a fa tluk rori a ruahmi Timote hi Pathian hna a ṭuannak ah hlawhtling in rinsan tlak taktak in Paul hin a um ding a duh ruangah hi cakuat hi kuatnak san a si. Culen Timote kuat hnihnak ih himi cakuat a khaikhawmtu bik hi bung 3 cang 14 a si. Thutak ah lole thutak sungah um peh vivo aw ti si. Curuangah tuizan ah hin Paul hin Timote hi Pathian hrangah rinsan tlak a si ding a duh tuk ruangah Timote in a tuah tengteng dingmi a um ih cumi thunga kan zoh ding. Ruangah Khrih rinsan tlak ralkap ṭha a si theinak dingah Timote hin a tuah tengteng dingmi thunga a um ih cucu kan Baibal sungah hin a um ih cumi kha tuizan ah kan zoh khawm ding. Kannih khal Pathian hrangah hmantlak si kan duh a si len kan hrang khalah si ve. Timote hrang lawngah si lo. Timote kha hi pawl a hmang suak a si len Pathian hrangah hmantlak a si ding. Kannih khal tuizan caan ah Pathian in kawhnak zawngah hi Timote hnen ih Paul ih a forhnak le a thucah hi kan hmang ve a si len mi sunglawi kan thlennak kipah Pathian hrangah rinsan tlak, kawhhran hrangah rinsan tlak, miphun hrangah rinsan tlak, midang hrangah rinsan tlak kan si ding. A thupi zet si. A pakhatnak kan zoh cih hngal ding. A hmaisa bik a pakhatnak ah Khrih ih rinsan tlak ralkap si dingah Paul in Timote a forhmi cu hngetkhoh zetin a si lo len cak zetin um aw ti kha ṭongfang pakhat a hmanmi si. Mirang cun be strong ti si. Cak zetin a si lo len hngetkhoh zetin um aw. Ka run siar ding Pathian ṭongkam. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 1. Ka fapa, nang cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak le kan comi a zaangfahnak ruangah hngetkhoh in um aw. A hmaisa bik ah Khrih rinsan tlak ralkap ṭha, Khrih rinsan tlak amah riantu si dingah Timote in a tuah tengteng dingmi cu hngetkhoh zetin lo le cak zet ih um ding a si. Ziang ruangah maw? Lo le ziang parah maw cak zet ih um ding ti si le a pakhatnak ah a Baibal cang thotho kan in sim ih Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak. Ṭongkam dangin kan rel a si len Timote kha cak zet le hngetkhoh zet ih a um theinak ding san lo le a umnak ding san kha Pathian thawn pehzom awtu, Pathian ih minung ṭongkam dangin kan rel a si le, Pathian ih mi theihmi a si ruangah Pathian hna a ṭuannak ah hin hngetkhoh zet ih a dinnak ding san a si. Korin kuat khatnak bung 3 cang 9 ah Pathian thawn hnaṭuan tlangmi kan si, tiah Paul in Korin khua ih zumtu pawl hnenah ca a kuat ih, Pathian hna kan ṭuannak ah hin kanmah lawngin tuah ding, kanmah lawngin kekar ding si ta sehla tuah theimi zianghman kan nei lo. Curuangah amah Pathian rori hin in ṭuanpi ih, amah Pathian rori hin ṭuan thei ding khalah in cakter ih, amah a rori in pehzom ih, curuangah tuizan ah a pakhatnak ah hngetkhoh zet ih nung le um thei ding hin kei cu Khrih pehzommi, Khrih hnaṭuanpi, Bawipa thawn kekar tlang kan si ti fiang takin Pathian fale kan theih ṭul. Nan voi tampi ahcun kan liang par ih ṭhum awmi hna kan von ruah tikah Pathian kan mang nawn lo ih kanmah tei phurh kan tum ṭheu tikah a rit tuk, kan tuah thei lo. Asinain a pakhatnak ah cak zetin, hngetkhoh zetin Timote um aw, ziang ruangah ti si len Khrih thawn a pehzom awtu na si, tiah ti. Khrih ih cahnak a relnak a si. Cuihsin Rom bung 8 cang 31, 33 ah Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zoso in do thei ding? In dodaltu cu Pathian a si lo. A Fapa neih sun hman zuah loin kan zate hrangah in pe zo. Amah ih Fapa rori hman in pek a si ahhin cun thil dang khal a lakin in pe lo ding maw si? Pathian ih hrilmi a minung cu zo in so sual a phuh thei ding? Pathian amah in thiam a coter sawn hai a si, tiah. Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zoso in do thei ding? Ziang ruangah Timote hi cak zet le hnget zetin lo le ralṭha zetin a nung ding ti si len, ṭanpitu Pathian a neih ruangah, kannih khal kan lam ih ṭang hi Pathian a si ruangah Pathian hna kan ṭuannak ah hin cak zet ih kan um a ṭul. A pahnihnak ah, Tisal khami sung thotho cang 1nak ah khan kan comi a zaangfahnak ruangah hngetkhoh in um aw. Himi a thupi zet. Pathian zaangfahnak cotu, Pathian ih ngaidamnak cotu, Pathian ih ṭhatnak centu, Pathian ih hruainak hmufiangtu, Pathian ih rinumnak le duhdawtnak, nunnak rori a cotu le a teptu kan si ruangah Bawipa hin in thei hle hle ti thei in nitin kan nunnak ah cak zetin kan um ding. Cumi cu kan lenglam ih kan fim, kan thiamnak maw, kan cahnak parah si loin Bawipa thawn kan pehzom awknak le a zaangfahnak cotu kan si ruangah khan amah Bawipa kan parah a lungawi a si len, Bawipa kan lamah a ṭang a si len, Bawipa in umpi ti theih ringringnak in ralṭha zet le a si len cak zet ih um ding kan si. Zumtu tampi cu kan nunnak ah zumlotu hnakin kan thlaphan tla hi a ol deuh sawn maw ka ti. Zumlotu pawl hman an thlaphan riai lo lai ah kannih Pathian fa sawn riai a ningṭi le a thlaphang hmaisa sawn ah khan kan ṭang ṭheu. Pathian hnaṭuantu hrang le zumtu hrangah hin Pathian ih mi hman si ding hin ralṭhat a ṭul. Cucu at ralṭhat si loin Bawipa ih zaangfahnak cotu ka si, Bawipa ih pehzommi ka si, Bawipa ih ṭuanpimi ka si, Bawipa ih ṭanmi, Bawipa ih ṭanmi lo le ka lamah Bawipa a ṭang ti theih fengnak in nitin kan nunnak ah ralṭha zet in kawhnak ah um vivo ding kan si. Efesa bung 6 cang 10nak ah, ka u le ka nau tla, Bawipa le a cahnak ih thil ti theinak ah cak zetin um uh, tiah Paul thotho in Efesa khua ih zumtu pawl hnenah kuat ca. Cak zetin um aw ti hi King James Version ah hin vei 36 a lang ih, cumi lakah kan theih lar zetmi pakhat cu Joshua bung 1 cang 9 hi si. Ka run siar ding. Cak zet le ralṭha zetin um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. Ziang ruangah Pathian in Joshua cu cak zet le ralṭha zet ih um dingah a forh ti si len, amai minung lam cahnak parah ṭhum aw loin, ziangkim ti theitu mi cak Pathian in a fehnak le a tuahmi tinkim ih umpi a tiam ruangah, Bawipa ih cahnak parah, Bawipa ih thutiam parah, Bawipa ih hruainak par sawn ah cak zetin, ringhlel loin, thlaphang loin um dingah a forh sawn a si. Tuizan ah hin zumtu kan si hnu ah hin kan duh thusam vek hin thil hi a cang thluh lo. Kan ram hi a tluang thluh lo. Voi tampi cu Pathian hin kan nun in fiahnak ah hin hi kan nun hi a lem aw a ngai ti hi Bawipa in in fiahnak ah kan hril lomi harsatnak, buainak tete tla kan hnenah a rak thleng ṭheu. Voi tampi cu harsatnak kan san dan, harsatnak kan lehrulh dan tla hin kan thlarau lam nun a langter a si. Pathian cun harsatnak kan ton lai fang ih kan khuakhan tumtah vek si lo ih keh le vur harsatnak in run nor caan ih a lam ih kan lungput le kan nun khi hmuh nuam a ti. Zumtu tampi cu harsatnak an ton ahcun Pathian ah an vuivai lo ding ṭheu. Bawipa ih tumtahnak an fiang thei lo. Pathian ah an phunzai lo li, an ral a hrut lo li, Pathian ih in hoisan si pang pei maw an ti lo li. Asinain cu vek lai caan fang ah thiam in cotertu Bawipa a si. A zaangfahnak in cotertu Bawipa a si. A Fapa Jesuh Khrih ruangah in pehzomtu Bawipa a si ti fiang tak ih a theitu cun leilung tlun harsatnak keh le vorh ih a ummi ih ruangah an thlarau lam nunnak le Pathian thawn an pehzom awknak an dirhai phah. Curuangah a pakhatnak ah Khrih ralkap ṭha, zumtu ṭha si ding hin ziangtik lai caan khalah kan sinpi caan ah, sinpi lo caan ah, kan remcaan caan ah, remcaan lo caan ah, kan umnak le kan fehnak kipah Bawipa ih zaangfahnak cotu ka si ti thei in kanmai cahnak parah si loin Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih rinumnak le Pathian ih zaangfahnak tlunah hrambun tahratin ralṭha tak ih kan hmai kan nor ṭul a si. Bawipa ah zumnak ṭhum ngam lo pawl Pathian a hmang dah lo. A um ciami par lawngah cangvaih tum pawl hnenah Bawipa thluasuak a dah lo. Curuangah si, Timote hi harsatnak na tong lo ding ti lamlam a ti lo. Na hmaiah harsatnak khal na beisei lo in a rung thleng ding. Thil phunphun na tong ding. Cu vek caan ah Bawipa ih lo zaangfahnak cotu le a pehzommi na sinak kha thei ringring awla cak zetin um aw. Kan ṭul zet a si. Innsungsang harsatnak ton caan khalah pa bik sawn kha a ruhno bik ih kan ṭan le ngah lo so. Nu bik sawn tla fale pawl hnak ih beidong ol hmai tuk ti le kan ṭan ngah lo so. Curuangah a pakhatnak ah Timote kha hngetkho zetin a si le cak zetin, be strong. Cak zetin Bawipa ih zaangfahnak cotu na sinak ah um aw ti. Tuizan khalah kan zoh cio pei. Tufang kan nunnak ah Pathian in hruainak le kan thlen cin kan dinhmun zoh in Bawipa ah zumnak hngetin cak zetin kan um maw? Maw thinlung kurkudu Pathian khal zum ngam lo. Ningti thlaphang in ha kan um, kan nun kan zoh pei. Bawipa ih ralkap ṭha, Pathian ih rinsan tlak kan sinak dingah hin cun a zaangfahnak cotu ka si, ka lamah a ṭang ti thei. A rinnak hnget tak thawn ralṭha tak Bawipa ih zaangfahnak tlunah kan ding ngam ding a si. A pahnihnak ah kan feh cih ding. A pahnihnak ah cun midang a sawm aw ti. Timote kha Paul in a sawm dingmi thu, midang pek sawn dingmi thu a sim. Hemi a pahnihnak a thupi zet. Laimi kan zumtu tampi nunnak ah harsa kan timi thil tla si mi. Cang hnihnak ka run siar ding. Theihpitu tampi hmai ka lo zirhmi thu tla cu midang a zirh sin theitu ding rinsan tlak pawl hnenah va ap aw. Khanah khalah rinsan tlak a ti sal thotho. Mi rinum tiah tla Indian version ah cun mi tampi theih le hmuh hngan in na hnen ih Pathian thuthang ṭha ka lo sim, ka lo zirhmi kha mi rinum, rintlak a simi, midang zirh duhnak a nei, midang sawmsauh duhnak nei, midang zirh theitu hnenah va ap sawm aw a ti. Va ap sawm aw a ti. Ka hnen ihsi thil ṭha na hmuhmi, ka hnen ihsi Pathian thutak na ngai theihmi, ka hnen ihsi na zirhmi pawl hmuahhmuah kha nangmah ah tawp hlah seh. Na hnen ihsi midang pakhatkhat rinsan tlakmi hnenah va pe suak tengteng aw. Ṭongkam dangin kan rel asile, keimah ih ruangah nangmah khal hi dinhmun ah Pathian mi hman ropi ah na cang ih, nangmah khal in mi hman ropi dang ser suak aw, a ti ai si. Ṭongkam dang kan rel peh asile, dungthluntu ṭha ah, Khrih a riantu ṭha ah midang va ser suak bet aw ti. Thupi ngaingai. Paul hi Pathian hnaṭuantu ropi zet a si. Ziang ruangah ti si len, hi Timote cakuat pahnihnak hi a thih zawng tein a ca neta bik a cakuatmi si. Rom thawnginn sungah a um ih, a voi hnih Rom thawnginn sungah tlaknak si. Timote cakuat pakhatnak a ngan hnu kum 3 kum 4 karlak a rei hnu ih himi hi a nganmi si. Hi a voi hnihnak tla hi cu a tuar a har ngaingai. A thimmi meisa tleu khal um lo. Cu vek sungah tla an ret ih, a rualpi ṭha amah rak duhdawt zettu pawl, i lang pawl tlan an tlansan thluh ih, cumi caan ah rinum tak ih dinpitu hi Timote a si. Paul hin Timote hi uar ngaingai. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 6 in cang 8 kha zoh awla, kei cu thawinak ih hlan ding ka si caan tlung cang. Hi leilung nunnak hi ka tlansan caan a tlung zo. Tlan zuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlan zuamnak a netnak tiang ka tlan zo ih ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa a dingmi thuṭhentu bawi in cuih ni ih in pek dingmi nehnak laksawng ka hrang ih in retmi in i hngak a si. Ṭongkam dang in kan rel asile, hi lei Pathian in ṭuanvo in pekmi hi tlamtling tein ka ṭuan suak. Ka ready, Pathian tong dingah ka man. Kei cu thawinak hi hlan ding ka si zo. Martar in a rei hlanah ka thi ding a tinak si. Hi leilung tlun ka suahsan ding, asinain ka ready zo a ti. Paul ih nun hi mi ropi a sinak cu, tui hi mi cakuat neta bik a kuat tiangah kan zoh asile, hi cakuat a rak dongtu Timote hi kum note a si lai in, Tirhthlah bung 14 na zoh asile, Paul mission khualtlawnnak ah khuaruk a palnak ah Listra khuami si cu Timote hi. Cuih ṭum ah khan a nu Eunice le a pi Lois hnen ihsin Timote hin Pathian thuthang ṭha a rak ngaithla ih, Listra le Iconium lamah khan kha mission khualtlawn voikhatnak ah Timote hi zumtu a rak si zo. Culen Tirhthlah bung 16 cang 1 le cang 3 lam kan zoh asile, cutawk a voi hnih khualtlawnnak ahcun Timote hin Paul le Silas kha mission khualtlawnnak ah a thlun. Cuih sin Paul ih ihnak ah a it ve, Paul ih tuarnak ah a tuar ve, Paul ih tlaksamnak ah a tlasam ve. Cutiin Paul ih dungthlun in a feh, a feh, a feh ih a netnak ahcun Efesa kawhhran ah Pathian hnaṭuantu hlawhtling tak mai, Pathian mi hman ropi ah a rung cang suak. Paul ih nun kan zoh tikah Pathian thu a theihmi kha amah ah tawp men loin a um nawn lo hnuah Timote hi a rung hring suak si. Himi a thupi zet kan ruah ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih tla kha leilung tlunah kum 3 fangte a um ih, cumi sungah khan dungthluntu 12 pawl a hril ih, dungthluntu 12 pawl thawn caan an hmang ih, Judas Iskariot ti lo kha cu an zatein Khrih hrangah leilung tlunah tleunak thuthang ṭha a phurhsuaktu mi maktarai ah an suak thluh si. Khrih dungthluntu minung 11 pawl kha anmah thawn caan a hmang, anmah a zirh, a rong rawngbawlnak rawn sunzom, rawn pehzomtu dingah training-nak a pe. Filipi bung 2 cang 20 in 22 ka rawn siar ding e. Paul hin Timote nun hi a uar zet. Kan ngai tlang pei. Filipi bung 2 cang 20 hi Paul hin Timote nun hi a fiang tuk lawmmam. Timote hi Paul hin a rinsan lawlaw. Cuvek hi kan ṭul ho. Ka rawn siar ding. Paul in hitin a ti, "Amah lawnglawng hi ka thinlung i theitu le nanmah siaherhnak taktak a neitu a si," a ti. Paul hin Timote recommend ṭha lawlaw si. Midang cu anmah ih hrang lawnglawng ah an ruat ciar ih Jesuh Khrih hrangah an ruat lem lo. Paul hin a ṭuanpi lakah, a kekarpi lakah midang thawn Timote hi an dang verver a ti. Midang cu anmah ih ṭanghma lawng an siar men, asinain Timote cu keimah in thei taktaktu le nan sawn a lo ruattu a si. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Timote hi Paul in a rinsan lo tinak a si. Ka peh hrih ding. Anih cu ziangtluk rinsan tlak a si ti cu nanmah rori in nan theihmi a si. Keimah thawn pa le fa bangin Thuthang ṭha hrangah hna kan ṭuan tlang ti kha nan hmu zo. Pa le fa bangin timi te kha thupi zetmi si. Thu pakhat lo suh duhmi ka nei nain ka rawn tlan hrih pang ding, kan thu ah ka sim thluh man lo pang ding. Pa le fa bangin ngai aw ngaingai, tlang zetin thinlung hmuahhmuah ruah aw in, nomnak ṭawm aw, harnak ṭawm aw in, cutluk rori in anih cu hna kan ṭuan tlang a si. Paul in Timote a sersuak. Pathian zaangfahnak zarah 2014 in LCF ah full time ah ka rung lut ve ih kum rei lo te Pathian hnaṭuannak sungah LCF dinhmun in ke ka kar ih ka rung luh hnu ihsin ka zoh rero ih kan LCF member pumhuap in Pathian hnaṭuannak ah Pathian hrangih mi rinum taktak minung paziat ha kan sersuak te ka ruat ih hnihkhat te cu Pathian zaangfahnak zarah LCF member khuitawk hman ih full time ih Pathian hna rak ṭuan dah lo. Hitawk LCF ihsi Pathian hnaṭuan ih Pathian hnaṭuan peh vivo kutzung khiah tham lo te cu kan nei. Cu khal cu Pathian zaangfahnak si, hmaisa kan Pathian sunglawi seh. Bawipa ih cangvaihnak ah kan tel ngah ve. Lungawi um ngaingai si. Nan a tawk hrih lo ti tuizan ah ka sim duh si. Kanmai lakah tuizan a to lak rori tla hi tu hnu kum 5 ah hin cun ai khai zu va pa a rak timi kha Pathian ruangah pastor, evangelist an von ti ding tla hi kei theih ka cak zetmi si. Cuti vekin langsar deuh in maw, langsar lo deuh khal in Bawipa rem duhnak thinlung a khat ih khat a vauh vauh neh te hi Bawipa ih Thuthang ṭha phuansuahnak ah mi rinum hnenah va ap sawn aw ti vekin Bawipa ih hna ṭuan ding ih thinlung ih thlacam ngeuhno timtuah awknak nei te minung paziat ha aw kan um ding. Timote kha mi rinum, midang zirh sawng thei hnenah va ap aw ti. Cumi a fiang zetmi cu mi hmuahhmuah si deuh lo bang i tawkah mi rinum si a ṭul, Pathian hnaṭuantu hrangah. Cule Thuthang ṭha simtu ding le zirhtu ding cun sim theitu, zirh theitu si dingah zirh huam a ṭul ve. Curuangah ka rel duhmi cu kan neihmi, kan comi Pathian thu hi kanmah ah a tawp ding a si lo. Hruaitu kan si khalle kanmah hin midang kan hrilsuak ding a si. Cu LCF khal hin damsin Pathian hnaṭuantu kan hrilsuak ding a si. Cu lo ih tuah um cin vial kan feh ding maw, kan tlung ding maw in LCF a feh thei nawn lo maw, LCF ihsin minung kan tam ti men hi lungawinak tlak tling lo, Pathian lungawinak si lo. Minung kan nih thum rual vi ti men si lo. Pathian duh taktaktu, Pathian Thuthang ṭha ausuahpitu, Pathian Thuthang ṭha hrangah tuar a huamtu minung kan sersuah, kan timtuah a ṭul si. A pathumnak ah ka feh cih ding. Caan hi feh cak duh khop mai. A pathumnak ah Jesuh ih rinsan tlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo tuar ve aw. A pathumnak ahcun tuar ve aw. Minung hi tuar kan duh lo khop mai. Tuarnak tel lo hin thil ṭha hmuahhmuah co thluh sehla kan duh. Kan duh thusam le kan thlacamnak hin tuarnak kan dil lem lo. Tuizan ah ka thei lo, Pathian min ruangih tuarnak dil te Pathian hak kan um te. Bawipa ih min ruangih tuarnak tla hi dil ngam vauhvauh sehla maw, kan danglam ding so kan nunnak. Kannih cu a nuam cin ihsin Pathian thluasuah hi cem kan tum cu a ngah lo so ko. Paul in Thuthang ṭha ruangih, a si le Khrih na zumnak ruangih na covo tuar dingmi kha tuar ve aw ti. A thupi ngaingai. Filipi bung 1 cang 29, Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si ih mi vannei nan si. Paul ih tuarnak hi malte in kan zoh ke. Korin kuat hnihnak bung 24, cang 27 ah tampi kan hmu ih, vei 39 in ṭum nga rori Judah pawl an thawi. A tam so ko. Vei 39 ṭum nga rori Judah pawl an thawi. Paul ih tuarnak. Rom mi pawl in vei thum an thawi, lungto in vei khat an deng. Dan pawlawm thawn vei thum siatnak tong ih, nazi 24, cumi cu ni khat sung rori tipi thuan thum ah khan fehnak ding thei loin a kual rero. Pathian fale pawl hin maw, Pathian riantu pawl hin maw, harsatnak an tong lo si ce lo. Pathian an riannak ah dodalnak, a si le tluan lonak, remcan lonak a phunphun an tong ve. Tuar ngam hi a ṭul hau ko. Vei tampi tilik le damiah ruangah thinphannak a tong. A phunpi Judah mi le Jentail mi hnen khalin ṭihnungza phunkim a tong. Khuasung le hramlak khalah ṭihnungza phunkim a tong ih, tifinriat par le rualpi deu pawl hnen ihsin harsatnak a tong ringring. Kanmah lawng si lo, rualpi in phatsan, rualpi in relsia, rualpi in dungtunsan khi thil thar a si lo. Paul khal hi rualpi deu pawl in rak phatsan ve thotho. Kannih hnakin nasa sinin Paul hi a tuar. Cule ihnak caan nei lo khawpin hnaṭuan phung a ṭuan. Rilrawng le tihal in vei tampi a um ih, vei tampi beunak nei lo, ei ding rawl khawpkham nei lo le hnipuan khal nei lo in a um. Cucu Paul ih Pathian hna a ṭuannak ih a ton temi a si. Asinain cu pawl hmuahhmuah a ton tikah Pathian a remnak le Bawipa ih a kawhnak ah zianghman hnaberek ah a ret lo. Cu pawl a tuarnak le a harsatnak hin Bawipa ih hna a ṭuannak a ṭhulhter lo ih, Bawipa ih hna a ṭuannak ah kar khat khal dung a sipter lo ih, anih a hmuhnak cu a hmin ruangah tuar tlak ah Bawipa in ruat kha a di a riam em em sawn a si. Ruangah Pathian hna kan ṭuannak ah kawhhran committee tete ah ṭuanvo in pe, a hruai in pe, thil tampi cu maw kan tlansan ṭulmi tla um ho ko. Zuk le hmuam kan tlansan tla a ṭul men thei, Bawipa kan remnak cu khal cu tuarnak so ko si. Hrekkhat cun kan hnaṭuan ih kan sumpai thlahlawh tla kan caan ṭul men ding cu khal tuarnak lo. Asinain maw, thil dang zet ruangah le thil pakhatkhat ruang si lo, Pathian kan biak duh ruang le Pathian hnaṭuannak ruang ih kan sun kan caanmi pohpoh cu Pathian lamah hin a pawng ah cang thluh. Kan Pathian sunglawi seh. Kanmah a si. Kan man khunnak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cuih na man kha zohman in an lo lawm thei nawn lo. Pathian ruangin na caanmi, Pathian ruangin na peksuahmi, Pathian ruangin na tuarmi pawl, mi theih loin na pek awknak pawl kha Pathian lam in na mak a si. Cumi pawl in ruangah Bawipa na nun a lo zoh ih, tlak ih a lo di Bawipa a lo khai, a lo thluasuah tikah zohman an lo namthla thei lo. Lo namthlak an tum le a lo namthlatu kha an mualpho men. Cumi kha hngah ding si. Curuangah Pathian kan remnak ah hin tuar kan huam kei uh. Lawmnak kan don caan khal a um ding, asinain Khrih rinsan tlak ralkap ṭha si ding hin tuar ding kan ngam kei uh. Relsiatnak khal tuar ding kan ngam kei uh. Thil dangdang harsatnak khal cuvek kan ton ih ruangah ningṭih tawsum le thaphang um mai ding kan si lo. Tuar kan huam, tuar kan ngam. A palinak ah zohṭhim ding thil pathum a run tarlang ih, a Baibal ka run siar lo ding ih, duhlen nan rak siar peh ding ih, Timote kuat hnihnak bung 2 cang 4 le cang 7 karlak a si. Khrih ralkap ṭha kan sinak dingah hin zohṭhim dingmi thil pathum a run tarlang. A pakhatnak ahcun ralkap vekin nung ding kan si. Ralkap hrangah cun a thupi bikmi cu ralbawi hotu ih duhnak thlun le ralkap a si lomi a leng minung pawl thawn duhduh ih pawlkom aw loin ralkap bawipa ih duhnak vekin nunnak kha thuthlunnak thawn nung ding si. Cuvekin kannih khal in kotu kan ralbawipa, Bawipa ih duhnak thlun in Bawipa ih lungawinak hi kan focus, kan thupiter bik dingmi si. Efesa bung 5 cang 10, Bawipa ih lungawinak kha hawl uh. Nang in Bawipa ih lungawinak na hawl ih na ruat ih na tawlrel ringring asile, duhdawttu Pathian in na lungawinak lo tuahsak ve ding kan Pathian sunglawi seh. Mai tisa duhnak dawi a nungtu pawl cu cumi ih ruang ih harsatnak an tong ih, Pathian duhnak hawl ih a nungtu pawl cu Bawipa sawn in an lungthlitum a kimter a si. A linglet dei, a linglet dei. A pahnihnak a relmi cu tlanzuamnak hi teltu vekin daan thlun ding. Himi thupi zet. Tlanzuamnak kan thei ṭheu, 100 meter race, 200 tiin a phunphun in tlanzuamnak a um ih, tlanzuamnak ah ka tel aw pauh tiin mai duhduh in tlan ngah lo. Daan kha thlun a ṭul. Cui daan a thlun lo, a duhduh in tlan si khale, a tlan cak viau a si khale, lawmman a ngah lo ding. Pathian hna kan ṭuannak ah hin tlanzuamnak hi tlan ve kan si. Bawipa ih duhdan kan thlun ih, Bawipa ih thu vekte ih ke kan kar ṭul. A siat theimi laksawng ngah ding hmanah annih cun an taksa a phunphun in an zingzoi. Kannih cun Bawipa ih he kan ṭuanmi zate hi a siat thei lomi, a ti ek thei lomi, a nget thei lomi, a tlak thei lomi kumkhua daih ding an si. Kan Pathian sunglawi seh. Ruangah thawng a tu in maw, tlanzuamtu in maw, pakhatkhat a siat theimi laksawng ngah ding hmanah a phunphun a taksa a cin daan a thlun. Kannih sinsin cu a siat thei lomi laksawng, kan ṭuanmi tinkim, kan mitthli forkhat te khal a palak sungah in hminsintu Pathian nen kan then kan ngah sal ding ih, cumi hrang nung kan si ruangah hi kan taksa, kan nunnak Bawipa ih daan thlunnak sungah Pathian thu vekin ke kan kar a thupi ngaingai. A pathumnak a relmi cu zohṭhim dingmi lothlopa, lothlopa vekin taima zet ih lo ding kan si. Laitlang ah lo kan thlo ṭheu ih a lo ngenge, a taima ngenge cu kum kan hun voi ih an paṭha rawl an khum tam. Cuvekin Pathian hnaṭuannak khalah hin zumtu hmuahhmuah kan bang aw lo. A lawlaw a taima ma kha Pathian in a hmang a si mai. Pathian in thlaw a suah kha si mai. Pathian hnaṭuannak ah daithlang zet, paih lo zet kan si le Bawipa in hmang aw ti dil mengmang man a um lo. Na law zet, na taima zet, na pumpe aw zet a si le Bawipa i hmang hlah aw ti hmang awla Bawipa in lo hmang lo um thei lo ding. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian ih cangvaih dan hi cumi sawn si. Zianghman tuah paih lo, Bawipa hinah ka um ti hnakin Bawipa kei hi zianghman ka si lo nain na hmang theih dingah ka nun ka lo hlan titu kha Bawipa in hmang sawn cio. Thiam zet pumpe aw lo hnakin thiam lo zet thiamter kha Bawipa in a duh sawn. Kan Pathian sunglawi seh. Ruangah Pathian hnaṭuannak ah hin Ziangvek hna kan ṭuan a si khalle, taima uhsi. Midang nakin taima biktu si uhsi. A ṭong tam biktu si loin a ṭuan tam biktu si zuam uhsi. A pumpe aw biktu si uhsi. Mark in petu ngaingai cu minung a si lo, Bawipa a si ringring si. Bawipa a si ringring. Taksa dan khalah Thufim bung 12 cang 1 ah a lawmi lothlopa in ei ding tampi a nei ding. Asinain a ṭhahnem lomi hnaṭuan ih a caan cemtertu cu mi aa an si. Thufim bung 28 cang 19, lothlo mi law zet cun ei ding tampi a nei. Tikcu caan a lak ih a cemraltertu cu kumkhua in a farah ding. Curuangah Pathian hna kan ṭuannak zawn ah taimak suh uhsi. Taima zetin phunzai lo tein midang hnak ih a bangtu si ngam uhsi. Cutawk hmun ah Bawipa ih thluasuahnak a si. A netabiknak panganak ah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ihsin thosaltu le David tesinfa hngilh lo ding hi Khrih ralkap ṭha kan sinak hrangah a thupi. Timote hrangah a thupi, kan hrang khalah a thupi. Cumi cu Timote kuat hnihnak bung 2 cang 8 ah kan hmu. Hebru bung 12 cang 2 le cang 3 khalah kan zumnak a thoktu le a famkimtertu Jesuh Khrih kha cat loin zoh uhsi. Hmailam ih a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah par ih ningzah thihnak hman ziangah siar loin a tuar ih, atu ahcun Pathian tokham vorhlam kha a hmu. Jesuh ih thil ti dan hi ruat uhsi. Ziang ruangah Jesuh Khrih in thinglamtah tuarnak kha hmaton ding a hreh lonak san nan ruat hna maw? Cu thinglamtah tuarnak dunglam ih thihnak phen ah a si lo le tuarnak phen ih Pathian ih cawisannak, Pathian ih khaisannak ummi kha hmuh ruang a si. Tuisun ni kan tuahmi, tuisun ni kan timi hi tuhnu kum 4 kum 5 ih kan dinhmun ding a si. Tuisun ni ah Bawipa a lo kawhnak zawn ah na rinum a si le, Bawipa na lo khai vivo ding, na phu lo tiang khal tuhnu a lo thlen ding. Tuisun ni Pathian a lo kawhnak khi ziangah na siar lo, na duhduh in na umpi men a si le, tuisun ni zianghman na siar lo, nupa pumpe aw zet kha Bawipa in fimnak a pe vivo ding ih na duh maw duh lo maw, sayapa na ti men cang lo ding. Ka mit in ka hmuhmi kan Laimi an tam tuk. Minung lam dan ih taksa dan ih khua khat ih ziang ih an siar lem lo mi khal Bawipa a cil ih duh taktak ih Jesuh Khrih zoh in Bawipa ih zaangfahnak thei in nung ih ke a kartu an khua le an miphun an ram tiang khal ih upatmi leilung tlun ah ram hlapi cu rel lo kan Laimi khal tampi an um a si. Jesuh Khrih policy kha anih cun thinglamtah rapthlak tak ih tuarnak cu neta ih Pathian ih khaisannak ding kha a hmuh cia ruangah a pah tlang. Kannih khal duhdawtnak ruang ih kan Bawipa ih tuarnak kan hmang lo. Harsatnak kan ton caan ah duhdawtnak ruang ih kan hrangah a man pekmi hmang uhsi. A tuar tuk aw kan ti caan khalah Bawipa in duhdawtnak le in zaangfahnak pawl kha ruat sal uhsi. Bawipa daithlan lo tein kan zoh a si len kan nunnak ah Khrih ralkap ṭha rinsan tlak, hmang tlak ah kan suak. Cun ka thu ka run khaikhawm ding ih Khrih rinsan tlak ralkap ṭha si dingah pakhatnak ah cak zet le ngetkhoh zetin Bawipa ih zaangfahnak parah kan um ringring a ṭul. A pahnihnak ah Pathian thu kan hmuh le theihmi midang zirh sawng, sim sawng ding kan si. Ṭongkam dang kan rel a si le kanmah a vek lio le kanmah hnak ih ṭha sawn mi ropi tampi kan sersuak ding. Cu kha Pathian duhnak zawng si. Pathumnak ah Thuthang ṭha ruangih harsatnak le tuarnak kan comi ziangvek a si khalle tuar tlang ding, pah tlang ding cu Pathian duhnak si. Khrih ralkap ṭha bangin amah lungawiter rori kan focus ding ih, tlanzuamnak teltu bangin Pathian ih dan kan thlun ding ih, lothlopa bangin taimak suah in kan ṭuan ding. Cutin in rundamtu kan Bawipa thihnak nehtu siangpahrang kha kan zoh ringring ding ih, kan ṭonṭaih caan ah, kan tha a nau caan ah, in duhdawtnak kan hrang a tuarnak kan zoh ding ih, kan zir ding ih, thazaang kan la ding ih, cutin hi leidam sungah hin Khrih rinsantlak ralkap ṭha kan suak ding a si. Khrih hmanmi rinsantlak ralkap ṭha pumpak cio si thei dingah Pathian in zate kan lo sawm hna seh. Amen.